Khat khati pen lahori jana hawara long ingnam ingnar jui jampa birta ni thom pli pen jui jampa birta bangke ingnam rai kom sai khe tumta thek dun long mati arju dun long ta haipo lapen bang sola ma bangke jo parni kedo so jo arong arada tumta ingnam rai kom asai khe tuma phan than pachuni pon setame dopo bonta ingnam rai kom sai khe tum ingnam ingnar te bok te rai rong pen kiplung dam ji kalisi forest asai khe tuma bangke ame ke jang lapen karjulong le chikrong de sonsi nona mat thek pon long Lasonsi Eastern Divisional Forest Bokajan Range Angkang Lahorizan Karbi Rongbarim along Vosik ni phaing koi anikang samapor malom ingnam ingnar todam paksi don thom plia hema bangke panahok tekang et ingnam ingnar ke panahok tekang et ahem tun lake harmon teron Bharat timung lapen Dilip Singh Rongpia tuma hem pusi pangthek ponlo isi kamunthi da meme alama bangke ingnam ingnar hemrit ki panahok pidikang aphaya bangke lakhadam pulote ongdung tahai lapen an parta ingnam ingnar ka tengkheng penajok apran ke dam nang aphai setami ongdung bonta monira pran le armut sita lapen hemrit le panahok tekang sita forest asai kam lapen sarkar pen ke rap ki pidam pu ke thek dun long pos vc avi Jongsi compensation upon kachuning ri alo forest upon pidam lo pulote ke parting tot ansi pateng ni det ansi do khangjang TTC ke thek dun long ke ong bonta ingnama ingnar ka tengkheng penajok komania pran ke dam nang ahem tun lapen hemrit ke na hok atum ahem tun atum pen ke do ke thak ka sik sa jok ingnar aphan pathi lot pulote akai sia phan hem kang sam ka chithap nang aphai mute do pik khangjang lo la so teng pen langdam pulote monit la pen hemrit pen an parke ingnam marat mareng apisi anam somunak asonlo non la karbi Rongbarim along hemrit kena hokdun atum don thom atum kena hoka bangke komat lo ki pi ke rap dampo bangso hawralong ni thom pli angbong ingnam pasik sak pik pualam the arjulong long apita forest atum kopia potsi kido clip mate rodaphan asa tong kelang dun thurong forest department atum lasi prabjin pen bangso hawralong ke pati hur nut a ingnar phan prabjin pen arplung da masonte mesenji lapen non sai ka chuti ke porahud rodatum setami ning samjin pen sai chuti ki ponlongji news report KTV news